Belai kirima singsake hak wagui phaimabai takhuk rupon debormani no bai thangka. Nukhungni bebak borok no thuinani tongmani phiaba thuinani yakni yakakha. Nukhungni khorokni cherai busa bokhrogo tei busako dukhu mankha. O party mungkha lai thangnai 24 tarik 5 mas 2022 salmario khwai tola sikoni bisingo khobjak East Champasora village ni 5 nong ward ni bati moidan amsayo. Watui kwbangkhe phaimabai bini nokbai thangka. Abono khnawi tipra mothani sengkrak bodolo palkhe bini nogo thangui nailekha. Phainai salo borokno je mantui chubanai hini kok boru bukha bodolni adongro. Kok kcharkha tipra salukurokno tabu watui jorao omohai tongthai nogo tongui tongmani abo chaye hani salaikha lukurok. Thangui naine rokni bisingo tongbaikha Khwai District Working President Boromganang Trithi Deborma, Subzonal Vice Chairman Boromganang Utpal Deborma, Agri Standing Committee ni Member Boromganang Sopan Deborma, Vice Chairman Kerik Deborma, Vice Chairman Boromganang Norotom Deborma, Boromganang Manav Deborma, Boromganang Monoranjan Deborma, tei kubuni adongrok. Mo semua saya phainan ini ang baru tanai kai beriku besaya ko kai ang baru tanai na kai yang an beriku besaya ko kai ang phaiba de chu besaka de hin kai ang sang bo yang tanai kai wa china o cherai kai hat nang mo hai ka kai duku si man kha samni bokrong nangman habo nem awan sara an cherai no busuk kotor busuk umone busuk bisingka isi to nya ko kai dukuman liya kam ka haida asung masuk lihat ta iko asung ta iko bufurung mane mo sangga watiya tambar sing mong Batal korno. 아우 처음바라 그 정무서가 뒤 당가다 간 버리케 아가론 동네 힘노 당아 자크가 버 당ala 야본다 그야 미약하게 힘내 갈갔다 khara busu tongon apura jorona ba 딘잖아 go chuki rokayo yang tongman haida 수기가 그런 거니까 그양 배부서 그런 게 딴지 못해요 칼래요 왕은 네 수기 코 번베가 그러니까 두 버스 말은 항상 때만이 공원 통해 가다가 tamtam manai ro kongka 이거 deraka 그거 아롬 어렉 동거 그거 나가리로 그거 통마가 말은 두 버스 가 어떤 내가 안 했을 말이야 그 빠도 통마가 다 이거 각선 거가 그 땅칸바 땅아 작 시크링가 버 땅아 바다 가버는 바와 상하라 딱 팀모 그래 뭐 아무 매식 클럽이라 하나 나정다 dau bor tongja ka 이거 바바 사람 딱 하나 힘 땅땅다 family busuk ngani nimno khunga busu boro ba 딘잖아 khol tongta ngai bai ke ne tam samur khai 이거 chole 이거 와 소자오 가랴 수갈 버그레 아니야 이거 아다 버 오고 버그레 인가네 내가 버그레 인가 mo tam kre ne go kat kre kat 레송갈 버그레 kasing 가이 kat kre 가 부다시 마야 가이 아버나 생생 차이 생생 깝던가 ga kebo dabu thanai rokom go ro kebo nai pe da 삼나 그 정라 ba sram ni nai ro khnya ba haro kebo saya da 사야 이거 미안 베데 거 도나가 한국이 이거 딱 남던가 kai 그 무디가 까가 정말 그 부가 한 강자 그러니까 kebo cho pe da 뭐 사부 배라 kai ni kami ni bung salam tam kami bung tam 맞지 맞아 bati maidan busuk wat ni go khobjak mo pasang ma pasang bumu tam klai ni ma Anjara. Ambuslah. au bodino mo hai mo tangi baina na ka bodino mani Sombar. thanai sombaro wati oi de kuak na bote Ai bu kwa bu.
wati ke ba si tha ta ke ba du ka le be mani mani ta ke mai ro ko ta ni ti kam cái tàu bờ nè lúc ngồi tàu sao vậy bong mani ar mani ko der so ke don bon no nai ka ju dan thala nè ko ba pha cha wi ka ti ta ja ga ju ko ri ti ko ba pha cha la yu cái tàu mua hay kia sức kina rồi có kiri mà sẽ ra cái tông mà nè áo rồi bahai anh ra nang sa ka oro tong te ka bele tri ni u sa ma bu jo se oro tong oi ga u lo pha be sa ke de an no kai tong kai de an 아기 rồi 사사가 안 없다고 sa ka 사가나 bang ni ko kai 탕우 따로 그 농가 뭐 걸어라고 또 자가 동 넣기 좀 시험 뭐뭐 넣으러 꼭 oro bon 걸어러 가이 뭐 삽동만 bon 아기로 tong mani 뭐 ga 동만 agi bui bai tan ja khai bi rok tan ja ki ja oro thang ja bui bai tan ja 아기 땀자 가게 보이봐 bui bai tan ja ga ko noi go to tong ja ga ko mong tha ga ni bi rok tong nang ko si ja ta 땅에 땀자만 하고 abo bon don na khai rang ja nu khai ar chuan nu khai tan khai ta a ji 아무도 만에 아부 사무시더라 그래 내렸다 adi thei di abun ta bon nor no khai mun tam khai ang go dinan din khai kang tam khai ni abun sa ta jen number nu sai tam boro khai man abun 그 사너로 바하게 খানাওই তিনি নক পাইমান জায়গা সবাই কেন pula hamba sini media personal so tini kanamani ingkai sini o purbo campasora bisini sini chairman borongana kares beni kutu kanaga je purbo campasora o wadi bhai kaisanok ha kongo ba bisinti boni nok dawal wagi borok safety ingkai sing kanawi so tini sabis asra mari sini tibramo thani ingai so tini ro bini nok nokno sung nainan pajaka oro sung tini oro bong purbo campasora bisini monitor ni chairman vice chairman tei sini sabdunal chairman utpol songo tongo tei sini dasopan song mano song sung tongo tini kanawi song boro nainan paja sung phainu kumole oro soisino abahaino borok thiti nongka bongni chanane mairung ro khoite jotno ha bisingo photo tei klai thangan sung semono tei tamnai bongni chanane marum tongani bagene borok tini basi khanani khakhayo tammale phung asuk jora ba phungai borok nokni kudorok no mane baire o nogo tongma dak horogo phage to thigamoni borok ni uti khanaka onbagi balakai borokni kopaloka mano ngai abono sung tabo phage ba sung bono tam sung tini to mungsa gerei sung kunai just nine sin phage hapono next time go sung tam khamana sung wa sungai sini party level eba sini edisi hapang tui ba sini sabdunal junal tui sung bhai khaiman amro sung sini party torok tike sung khalai ebor no bong hai chuba so sung lukha bong nok nukhung to mungsa gerikya ta bor nok tongna bo gerei aba ha sung saimang amoi sung busang gena bor mo bhai chuai man aba sung sai tu ban 왜 나오지는 띠브라 살로 그러노 담 사글라네 뭐 하이도 뭐 그달 것나야 그봉마 비시니 시민이 어찌니 띠브라 살도 볼롱 홀롱 거 동네로 그봉마 뭐게 하봉로 고아고야 그네 넉 시그러 저기 뒤마럭 승 크나 오다 그네 땀 거북네 아버너 로봉노 거구나이 승 땀나 자가 기시사 정보 바 넉넉 그리 판옹토 기자 동하가 중 어바하이 땀나 하봉 돌아 ba hatak lega kalau to ya hesung tanai karena kai chung nugo tini borok to ekon suksu ya ba keri bagi tino bhai jaga tangka ba dara tongnai borok ba hai jaga nai nok tangkai tanai oba hai jaga bo karon nukha habung tolrong kai chumoyo abo kakhlai chung jotno saimono amboga aboni hus kai tongna bagai chung jotno ma sau ebong man sugya ngai tan tobe tongkai chung oba hai jaga ro tangyoi saga ro tamkai chana hine ang logo no picha sini sabi sasaran bari konsistensi ni purbo campa habar 4 nomor bat 5 nomor bat ni khoroksa takung nogo rupon debrma binmu ngai sung khanaga je bini nok miawati family ya gulo dewal kaklayoi borok thwiti thaka ngai belai wana ma singsa belai khairang ma singsa borok amai kai thwikhoni yak ni yok thaiman bagai ngai abon bagai no sung tini o jaga wasini sung obor naina bagai sung joton phaileka kubi no obo haino gothanangjak gawa jaga o chini ro phaima ja pheka naina bagai chini tibra motha kwai district working president
borong ganang sini daratitit teo jagani bisini joto chairman te vice chairman song phai sobijak teo jagani joto leader rok tongo sengkrak rok puagran sengkrak rok ingai sung obahaino sung boni je condition nogoi sung bono bahikai sung help khaiman sini sub zonal level te sung sai tongnai ingai obo simia te bini sung oro phai khanaka je bini ration card tau jorosi khaije ko belai job card bokroi amai kun suba chkroi bo khoroksa wa phali chajao dini thayang kai badar thayang wa tlang thayang kai bo bin naga mai skrei amai gothna angjak gawon bangi sung bono bini bahike chuai man sung bono nailenai bini ration card khainai amai ke sung chini bisini chairman te vice chairman sung koinai borongni daratari ration card rok bahike job card rok khairi man abo sung chaito leinai chini edisi habang no hoite inkai amai ke na sung tebo kobangma lukurong na sung amai gothna ang tama jarga sung khor mani sung amai kai